Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Marc 2021, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Bangladecór rifuji kempot hára oin foilai zaigói, 10,000or uore Ruhingya ókkolor gór giyói furi, tuai nofar 400 zonore. Amerika de Yurupiyan Yuniyone Bormar ana sengoriya neta ókkolor uore diyé pabondi. Wangdeler mazé raitta halor hámlat Bormar militari hókumotor sóinno ókkole mari félaiyé ancto zon manúic. Bidecór hóboror surkí. Uigur musolman ókkolor hókkor nuksan gorédde híyanor uore Cinar hélaf fosimor dec ókkole diyé pabondi. Hóboror tafsir. Cómbar din biyale Kokses Bazaror mazé Baluhálir Ruhingya rifuji kempot uggúa dhoóñr oin dóri foilai zaigói, homas hom 15 zon manúic mara giyé, zeçé aró 400 zonore tuai fa nozar bóli United Nations Refugee Agency ye hoiyé de híyan Al Jazirar hóbor mozin zana giyé. Morar hissá aró baribár alamot asé. Mongolbar din Dhahattu onlainor duara uggúa Jeneva brifingor mazé cámil óilde híya Johannes van der Klaue hoiyé de, añára aijjó 400 zonor hísaf nofair, báñga surat honómikká asé óibo. 560 zon zohóm háiye ar 45 házar manúic begór óiye hoói UNHCR ottu hóbor asé bóliyó tañí hoiyé. Bangladecór hókumotor adikar ókkole hoiyé de, hítara e dhoóñr oin ibár wajá ki yían inkuari gorér. Ar honó furi giyói de manúic asé né hítararé tuaibólla adikar ókkole furi giyói de zaga ókkolor mazé bisari sar. Oin niyaibolla modot goijjíl de uggúa Ruhingya fua Muhammod Yasine AFP News Agency re hoiyé de, oin ibá 10 góntar uore zolíl. Ar íbaye deikké de hínor bútore ibá cóbse hótora oin accíl bóli hoiyé. Uggúa rifuji Aminul Hóke hoiyé de, oin ibá zeéñtte beggúnlla foilai zargói, maincé foran basaibólla dái giyói. Boóut kiyé zohóm háiye. Ar añí homas hom sairgúa mora deikkí. 25 bosóijja umoror ezzon rifuji Saifule hoiyé de, añár sukór moóntu manúic furi sái ói giyílgói, boóut manúic mori giyói. Bangladecór International Federation of Red Cross and Red Crescent Society r hed Sanjeev Kafleye hoiyé de, oin ibár mazé 17,000or uore górbari dóngco ói giyói, ar házar házar manúic begór ói giyói. Oin ibá kempor sairgán partot foilai gilgói, zinor mazé tokriban 1,24,000 manúic, zin elaka yíanor 10 lak Ruhingya rifujir 10 bágor ek bák tákibar gór accíl. Suke deikké de héndilla maincé hoiyé de, kempor sairó dháhor keñça taror gíraye bicí maincóre holot félai dil, zinot kissúye zohóm faiyé. Ar alomi insani modot doiya tonzim ókkole ín loi félaibólla dhak diyé. Ruhingya lidar Saidullaye hoiyé de, kempor mazé kiyólla barbar oin ókkol dórer yían buzá nozar. Yíanolla saccai ar mukambol inkuari zoruri. Aibor logor mazé oin zolodde dekír añára. Dekánor fore añára ekka sai dekí. I ব্লকে আগুন জ্বলছিল, আমরা সেদিকে তাকিয়ে আছি। এরপর দেখি C ব্লকেও আগুন, আবার দেখি C18-তেও। এরকম চারদিক থেকেই আগুন জ্বলে উঠেছিল। Ende sairó dháhottu oin dóriyoré uçí giyói eddurot. Oin ibá kiyólla uiththé añára ín buzí no fari. এত দূর থেকে আগুন এখানে কিভাবে আসলো তা আমাদের বুঝে আসে না। দূরের আগুন দেখে আমরা ভাবতেও পারিনি আমাদের ঘরেও আগুন ধরবে। এত দূর থেকে এখানে কেন আগুন আসবে? হঠাৎ এখানেও আগুন জ্বলে উঠলে সব পুড়ে যায়। Ekkubare naddi ekkubare céc. Rilif dede tonzim Action Aid or Bangladecór kantri direktor Farah Kabire BBC re zanaiyé de, zitarar gór duar dóngco ói giyói hítaralla yar bútore toitta tákibar sáhara bana cúru goijjé. Militarir hókumotor berahámoti ar dinke din barát táikke de fissá hóti zaibolla karuwai ókkol gorédde hínor baujudiyó militariye ana sénga óiye de híyanor hélaf hortal goróya ókkol abbar rastat laimmé de étolla Amerika de Yurupiyan Yuniyone gelda macot militariye ana sénga óiye de híyanot cámil asé de héndilla Bormar ala dorzar ofisar ókkolor uore pabondi diyé. Yurupiyan Yuniyone Bormar militarir ebbe boro cáf Jeneral Min Aung Hlaing edde oinno nozon dhoóñr militarir ofisar ókkol ar decór ilekcon komiconor borolla dón doulotor uore pabondi edde viza bon goijjé. Ekkán boyannamat Yurupiyan Yuniyone hoiyé de, Am maincór bóte zitté de hókumotoré bekanuni gorí félai diyé de, ar cántir saáte hórtal goróya ókkolor hélaf berahámoti zulúm goré de hínor hélaf pabondi ín jumhúriyot ibár doró juabor ekkán hissá. Híyar bútore Amerikar Treasury Departmente cómbar din Bormar fulicor borodde militarir hás hamor cáfore hórtal goróya ókkolor hélaf mouti átiyar estemal goijjé de hínor zimma de híyan dayi gorí pabondi diyé. Amerikar Treasury's Office of Foreign Assets Controlor director Andrea Geskiye hoiyé de, Bormar hefazoti sóinno ókkolottu cántir saáte hórtal goróya ókkolor hélaf mouti maradóra hámaha bon gorá foribó. Roibar din raitta Mandeler abasik elakar mazé fulic edde militariye uggúa hámlar mazé háñthi guli mari ancto zon maincóre mari félaiyé ar 30 zonor uore maincóre zohóm goijjé buli Irawaddir hóbor mozin zana giyé. Hédin duijja hefazoti sóinno ókkol edde militarir hókumotor hélaf hórtal goróya ókkolor dormiyanot mouti mukabila óibar baade e guli ín maijjé. Elakar maincé hoiyé de, hefazoti sóinno ókkole otometik átiyar di Mandeler Chanmitazi townor Ongpin Lane mazé guli maijjé. Basai loiya dhaáiye de elakar maincé adá rait fán guli marat roil buli hoiyé. Uggúa bacindar goijjá ekkán bidiyo mazé gulir abas fúna giyé. March macor 21 tarík raitta Cán Prener razdani Tonjim mazeyó hórtal goróya ókkole diyé de road blocks ókkol yáto rasta bon goré de sis ókkol oindi furai di félai militarir hókumotor hélaf hórtal ókkolor uore militariye guli maijjé buli hóbor faa giyé. Bec issá Musolman hom abadi koumor dhái Uigur ókkolor hókkor nuksani goré de híyanor uore Cinar ofisar ókkolor hélaf hokkán fosimor dec ókkole pabondi diyé. Zinjiangor uttor fosimor elakar mazé Cinaye Uigur ókkolore kempor mazé bon gorí raikké. Zeçé zulum sotum, bolazuri ham goron, rep goré de hínor hotá ókkol zana giyé. Pabondi ín European Union, British, Amerika de Kanadar beggúnor saat diya kucíc hísafe zanai diya giyé. Nuksani gorér hoi elzam ínore inkar gorí Cinaye kemp ínore duara elóm cíkaibar zaga ókkol hoi dawa gorí atongbat mukabela goríbolla estemal gorá zar buli juab diyé. Lekin Briticor uzire hárja Dominic Rabe hoiyé de, Uigur ókkol loi goré de ín sobse buniyadi insani hókkor hélaf hófnak ham ókkol. Sáti parlamentor membar ókkolore tañí hoiyé de, añára Cinar hókumotore sáf gorí zanai didde ki buli hoilé, endilla buniyadi insani hókkor hélaf hótora ar systemic violation yáto plan gorí zulum sotum goré de hínor uzu alomi somaze suk bon gorí no táibo. Ar zará ínolla zimmadar, hítarattú juab diya fore fán añára ekkú fúañti ham goijjúm. Ekkán boyannamar mazé US Secretary of State Antonio Blinkene Cinaye hotele amedde insaniyotor hélaf hosuri ókkol gorér buli hoiyé. Cinaye Uigur ókkol loi zulum gorér de híyanor uore alomi inkuari barat roiyé de éçe bútore pabondi ín aiccé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya de fúnoya ókkol biyaggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.